Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa da·algipa video-ona. Indakemung da·alni video-ba ian question sing·atgiparangna practical gnang, da·alde anga mesokatgen. Da·alni video-de only normal ong·gipa question mo, inde dakpile hard ong·gipa aro rakgipa ong·ja mo. Ine na·song comment-ko mesokatenga, na·song comment-ko nibo. Asrang Marakni comment, Asrang Marak sing·atenga. Ada na·a angna Facebook-ko Gmail account-ko mai dake add ka·a, uko name dake on·titi agane skie talatbo da ada sing·atenga mo. Ian request ka·atenga mo. Facebook-ko ia Gmail account-ko add ka·na gita man·jaengana mo. Unora mai dakema dakna gita nangachim, da·ode iako sing·atenga mo. Da·o an·ching ia video-ko nianggen, mai dakema dakgenchim, mai dakemungna Facebook-ora nang·ni Gmail account-kora add ka·genchim. An·ching somoiko waste ka·jawa, joljol an·ching phone screen-o na·song phone-ko name dakemna nibo, ma·sina gita man·aigen. Mai dakema nang·ni Facebook-ora nang·ni Gmail account-ko na·ara add ka·na gita nangachim. Da·o an·ching ia video-ko joljol ia video through niaskana mo. Dakemung da·o an·ching phone screen-o, dakemung na·songni skanggipa, na·song na·songni Facebook open ka·bo. Dakemung angade Facebook open ka·enga, dal·gipako jakkalenga angade, ia open ka·bo na·song, dake open ka·atenga. Dakemung ja·mande da·ode open ka·ata ong·ode, ia na·song kosakchi nang·ni logo-ko nikgen. Ia logo ong·ja, ia na·song line ge·gittamko nikgen. Ia line ge·gittamona step gita nanggen, da·o anga step atgen line ge·gittamo step atenga. Ia na·song ichi step ata ong·ode, na ka·machi salangbo, iako ka·machi dike scroll down ka·bo, na ka·machi setting nikgen ne. Da·ode ka·machi salbaha, uni ja·man na·song setting nikgen iano. Setting and privacy nikenga mo, da·ode na·a setting and privacy step ataibo. Setting niktaigen, setting and privacy ka·mao da·ode iako nikgen ne. Step atbojok, da·ode setting-o step atenga. Uni ja·mande da·ode add ka·na gita am·enga ong·ode da·ode na·a iano personal information-ko nikgen mo, personal and account information-ko nikenga mo. Na·a iano step-e nang·ni Gmail account-ko na·a nang·ni Facebook-o add ka·na gita man·gen ne. Da·ode step atenga. Step atengaha uni ja·mande da·ode iano bimingkoba nikgen. Indakemungna contact info-koba nikgen, identity gimikko nikgen mo. Uni ja·mande da·ode na·ade ianode, iako contact info-ko step nanggen ne, manage your phone number and email gipa na·song ka·mao sea nikenga mo. Da·ode na·a iako step na gita nanggen, nang·ni Facebook-o nang·ni Gmail-ko na·a add ka·na gita, email-ko add ka·na gita am·enga ong·ode da·ode iako step atgen, contact info-ko step atenga nikgipako. Uni ja·mande da·ode na·song iano nikenga mo. Dakemung first-ode angni phone number, anga phone number add ka·eko dimata anga. Dakemung angni gnigipaode anga Gmail add ka·ekoba dimata mo. Dakemung da·ode na·song iano email aro Gmail-ko add ka·na gitara mai dake ka·genchim da·o an·ching video-ko niangskagen mo. Da·ode na·song iano email-ko nikenga mo. Na·a phone number-ko add ka·na gita am·enga ong·ode iano step na gita nanggen. Na·a Gmail-ko add ka·na gita am·enga ong·ode ia ka·mao nikenga mo. Add email account nikenga mo. Na·a iano step na gita nanggen. Da·o ka·na gita am·enga mo. Da·ode iano step atgen, anga email-ko step atenga. Da·ode ichina re·baha mo, da·ode na·a iano nang·ni add ka·na am·enggipa Gmail-ko na·a iano gapatbojok ne iano ne. Na·a iano gapatna gita nanggen. Uni ja·mande ianode nang·ni Facebook-ni password-ko na·a iano gapatna gita nanggen ne. Ma·sia mo, nang·ni Facebook-ni password gapatna gita nanggen. Uni ja·mande da·ode nang·ona ianona nang·ni gapatgipa email-ona, nang·ni Gmail-ona mo. Na·a iko ia gapatimna, iko gapatimna, na·a iano add dakataha ong·ode, nang·ona nang·ni Gmail gapatgipana nang·ni Gmail-ona OTP ba·gen ne. Na·a uko nang·ni Gmail-ko na·a open ka·bo, na·a open ka·na nanggen ne. Na·a Gmail-ko open ka·emingna nang·ona SMS sokbagen, na·a ua SMS-ko ua OTP ba·gen, means de ua Gmail-ni OTP ba·gen. Na·a ua OTP ba·jokode, katang katana ua da mesokatgen, iarang, ia sokba chanchibo mo. Da·ode, ade chu·gimikko mesokatjaenga, na·a kale practical-ko dakemung mesokatenga mo. Nang·ona Gmail iano sokbagen, nang·ni Gmail-ona. Na·a sokbajagenchim ong·ode, na·a uko resend dakna gita nanggen mo. Add dakani ja·mande chi confirmation code ba nakatgen nang·ona ne. Na·a iko add dakataha ong·ode, iano nang·ona confirmation code ba nang·ona sokbagen mo, nang·ni email-ona. Email-ko nang·ona send ka·atna ne. Confirmation code ba sokbagen, na·a ua confirmation code-ko na·a add ka·na gita nanggen ne. Da·ode na·songna anga gapate nisangna, anga angni email gapatpako angna kam ka·ma ka·ja, gapatgalanga. Da·ode anga gapatman·aha, uni ja·mande da·ode anga iko add dakate nigen, angna kam ka·ma ka·ja. Anga gapatman·gimin ong·ani gimin mo. Da·ode anga ino add dakatenga, iako add dakatgen. Add dakataha ong·ai da·ode, angnade, digi ine mesokaiaha mo, iano keso nikenga mo. Your contact email is already sent to that, na·song poraibo mo, email address mo. Anga da·ode ino already anga email gapatman·aha mo. Uni gimin da·ode angode email gapatna gita man·jaha mo. Na·songna anga da·ode name dake, na·songna example mesokatgen da·ode anga. Da·ode anga isin, na·songna mesokatgen, da·ode anga ino add email dakangemingna, na·song talatgen mo. Na·song dike nakatgenchim ong·oba man·aigen, jajrengna gita nangjawa mo. Na·song iano gapatebojok ja·mande nang·ni email-ko, na·song dike first-oni dakpilaba ong·oba nakatbo, ja·mande add dakbo, uni ja·mande nang·ko Facebook-ni password gapatna gita aganaba donga, na·a Facebook-ni password gapatbo, na·a ong·aigenok, uni ja·mande nang·ni ino na·a nakatgen, nang·ona confirmation code ba nang·o nakatgen ne. Ua na·a confirmation code-ko na·a step nanggen, step ata ong·ode nang·ni Gmail-china nang·ona OTP anggen mo, nang·ni Gmail account-ona, nang·ni gapatgipa Gmail-ona. Na·a ua Gmail account-ni OTP-ko na·a add ka·emingna. Da·ode na·a uchi Facebook-ni confirmation code-ona, ua Gmail-ona na·a uko nang·ni copy ka·gipa, nang·ona sokbagipa number-ko na·a uno gapatimingna. Ja·mande na·a uko confirm ba add dakna gita nanggnok ne. Ma·siba mo uni ja·mande ong·aignok, aramse complete ong·aiaha. Disan dakna gita nangaigen, ian bilongin kam altua mo, da·ode na·song anga example-na gita mesokatgen, iano video-ba donga YouTube-oba. Na·song iarangko nina sikachim niaibo, ja·mande bisong ian, ia na·song nikaibo mo, ia na·song niken iano, na·song ia bisong mesokata dakemna confirmation sokbagen mo, ia confirm nikenga kosako ia nikenga mo, ia confirm-ko na·a step-na gita nanggen, uno nangchina Gmail, email-ona notification sokanggen ne. Phone number sokanggen, na·a uko step-emingna, ja·mande na·a uko iano gapatna gita nanggen, iano dike mesokgen mo. Ia mesokgen na·song anga, ia dike gapatni mesokgen, na·a ua number-ko gapatemna ino confirm dakna gita nanggen, uni ja·mande nang·o, nang·ni gapatgipa Gmail nang·o confirm ong·aignok ne. Uni ja·mande nang·ni phone-o aro nang·ni Facebook-o, ia nang·ni Gmail account ariri add ong·aignok ne, ia dike example-na gita, ia dike add ong·aignok mo. Ia na·song dike dakna gita man·gen, ian ong·aiaha mo, video-ko na·song namnikenchim ong·ode ian ong·aijok.